riria kubwatikana no mubasukano mube wepara uyo korekanete ase chinsemo chia Nyansongo ase para ya Kisi Ogembo nigo bono abasae baburigwe kunyara kurigereria nabo yokoneke buna kubwati bare amachiko yepara simbo basukano uyo irete abasae bane abo barenge ase pigipigi gosiria magimabo nigo bono baburigwe chinga kibune chiga kero bagoso para banyara koneke buna babwatirie amachiko ayo nabo igo babwatu bumanyi boisaine ase amangana yokogendea chipigipigi Samarieta nguru kwa Ondari Donisius kuro Nyansongo gaiga chipigipigi ya tumirwe yabuguritia bamurabane bamurabwe karo twarigereire abarunde ku magenje stage embakazi nigo bakura abugabwe abare ko batekia chigari sato akurumaye alafu basi kurumoto yabo yabatacha abugabo yabaringani bose bane ba Jaigo nguru kwa Henry Choti nigo nguru gaiga se ekenyorukia Nyansongo iye twara batebia bana baitu abake ko bakogendia chipigipigi ase para abate bakogendia ase SPDA control naende tibako overtake ase utabugana tiko overtake buna bono ga ajali yare wachakoba onyo mumuro yore kogendia pigipigi ata chiko overtake e kona igoro asatari korora gochimutu iye twara gosaba bana baitu ekera bakogendia nyore chipigipigi chibagendia bare soba naende baba focused on the road ade batwara e control speed negento kendo amagara yo kubuguria abantu bane batande pigipigi is very dangerous bono kanga kero kende ajali kanga yaba yaipukikana lakini bona asengejo babugoranitia abantu bane yora no ko control yora ta ari kunyara tari kunyara no moterebo yoro kurugo gembo gwe basta gwata magosande akwera acha konyora abantu bachire nyaro yayo